Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte l'histoire de pourquoi le crocodile a le dos plein de bosses. Il y a très longtemps de cela, Croco n'avait pas la peau toute dure et pleine de bosses. Elle était douce et soyeuse. Croc, croc, croc. Mais arrêtez de m'appeler Croco. Sa peau était même si fragile qu'il devait se protéger du soleil pour ne pas devenir tout rouge. Sinon, ça le rendait encore plus grincheux. Ne fais pas ton grincheux, crocodile, cria Hippo. Viens nager, ça te détendra. Non, non, je dois rester à l'ombre pour ne pas attraper des coups de soleil. Laissez-moi faire ma sieste tranquille. Et croc, croc, croc. Oh, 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 croco, croco, le grincheux, crie le perroquet. Pendant que Crocodile dormait à l'ombre, les autres animaux jouaient dans l'eau. Soudain, on entendit un bruit étrange. Grom. C'est quoi? S'inquiéta Hippo. Mon ventre, je crois, dit l'éléphant. Désolé, ça m'arrive parfois. Tu plaisantes, éléphant, se moqua la tortue. Ton ventre gargouille encore plus fort. Le bruit étrange résonnait de nouveau. Grom, grom. Tous les oiseaux s'envolèrent, laissant Crocodile rougir, rougir, rougir sous le soleil brûlant. Brom, brom. Mais les animaux, qu'est-ce qui se passe? Le lion convoque un grand conseil. Oui, sauf Croco grincheux, répondit le singe. Regardez, il dort encore. Il est même devenu tout rouge. Vous devez vous demander d'où venait ce drôle de bruit, reprit le lion. Eh bien, c'est les gnous, un troupeau de gnous. Les gnous? S'étonna le singe. Oui, oui, les gnous. Ils sont de retour dans le coin. Et mieux vaut ne pas les embêter, car sinon ils chargent, et quand ils chargent, ils foncent tout droit devant. Avec les gnous, il y a une règle, dit la tortue. Ne jamais prononcer le mot qui commence par C. Ben, quel mot? Demanda le singe. C'est comme coco? C'est comme croco? C'est comme crado? Non, c'est comme courir, murmura la tortue. Chut! Rugit le lion, il ne faut surtout pas prononcer le mot en C devant un gnou. D'accord, je ne dirai pas cou. Tais-toi, éléphant, le coupa la tortue. Tu as failli le dire, lui reprocha le singe. Mais non, je n'ai pas dit courir. À ce moment-là, les gnous. Courir, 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 quelqu'un a dit courir. Éléphant, fit le singe, tu as intérêt à courir. C'est à ce moment-là que tout le troupeau se mit à courir, courir. L'éléphant courait aussi devant avec le singe, la tortue, les zèbres. Courir, courir, il faut courir, Hippo, courir, courir. Tout le monde devait courir, le tamanoir, la girafe, tout le monde courait, sauf le croco qui dormait toujours. Courir les antilopes, courir les oiseaux, courir, courir, même le perroquet. Vite, traversons la rivière, cria le lion. Les gnous ne pourront pas nous suivre. Avec l'hippo, courir, courir. Tous les animaux traversèrent la rivière pour se mettre à l'abri. Tous, sauf un. Crocodile dort toujours, cria la girafe. Éléphant, souffle dans ta trompe pour le réveiller, ordonna le lion. Debout, crocodile, attention, derrière toi. Hein? Qu'est-ce qui se passe? Croc, croc, croc. Courir, courir. Et tous les gnous lui courirent dessus. Ah! Quelle horreur! Et tout le troupeau lui passa dessus. Quand les gnous furent passés, Crocodile rouvrit les yeux. Pouh! J'espère que je peux bouger la queue. Ouais, ça va. Et mes dents? Croc, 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 toujours prête à croquer, heureusement. Alors Crocodile plongea sans bruit dans la rivière. Les animaux se demandaient où était passé Crocodile. C'est fou de dire ça, dit Hippo, mais pauvre, pauvre Croco. Ce vieux grincheux va me manquer. Il va tous nous manquer, affirma le lion. On ne pourra plus lui tirer la queue, soupira le singe. Pauvre Croco. Croc, croc, arrêtez de m'appeler Croco. Crocodile, te voilà, s'écria le singe. Mais quel est arrivé à ton dos? Il est plein de bosses. Ben, tout un troupeau de gnous m'est passé dessus, je te signale, répliqua le crocodile. À moins, avec ta nouvelle peau dure, tu pourras aller au soleil sans te brûler, remarqua le lion. C'est vrai, mais regardez-moi, je ressemble à un tronc d'arbre.
Ça alors, s'écria le singe, c'est vrai, on dirait un morceau de bois. Une vraie bûche, renchérit la tortue. Oui, mais une bûche avec des dents. Croc, croc, croc. Voilà pourquoi le crocodile a le dos plein de bosses. Mais si un jour tu vois un tronc flotter sur l'eau, ne t'approche pas trop, ce pourrait bien être Croco. Tu serais alors obligé de courir. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.